Komið sennan þjálfara magnaðina að stutta til leik á móti 2-1 Hallgrímskirkju vestra fyrstu viðbreyti leik. Svektur. Ég fannst ég að meira skil, já, ég var meira skil út í leiknum heldur en ekki neitt. Það er flottur í þessum leik. Vorum að bæta okkur hluti sem að vorum að bæta okkur flottum hluti með það í leiknum sem að ég rosalega ánægð með og svekkjandi að fá ekki meira út úr honum. Já, ég meina þið komum grimmir til leiks og ætlum við greinilega að gefa vestra á mér og láta allan að hafa fyrir því sem þeir voru að gera og á löngum köflum bara nýja bleikur og þið höfðu svo sem geta skorað fleiri neitt mark. Já, klálega. Við svo spiluðum bara okkar leik. Þetta er bara okkar leikur sem við spiluðum og hérna, við erum hörkulið og hérna, eins og segi, ég er rosa sektur að því frammistaðan var rosalega í dagfæsmur. Já, þið lögðu mikið leikið. Menn voru duglegir, hlupu mikið en stað ykkur í deildinu, hún orðin erfið en það svo sem ekkert erfitt fyrir Magna á þessum árstíma. Ég meina, er þetta bara áfram gakk og gera sig í gangur náttúrulega? Jú, horfir í töflunni, jú, klálega. Þá er þetta erfitt verkefni en það er ekki sem við séð þetta áður. Og hérna, við erum bara félag sem gefst aldrei upp og hérna, eins og ég segi, ef við spilum svona eins og við gerum í dag og náum að refsa þessi betur á síðasta þriðjunga, þá er ég bara mjög bjassinn. Jómundi Gottsveinn, takk kærlega fyrir og gangi ykkur vel. Það sem við leist.